Oro abual kotorma kotorma tongo haini bangwi. Tu chale, sangwi chale, sabi gon. Hwnkhe tini ni video wngkha ang twma twma khai nogo nirokno phunukbainai, hinkhe nokni samung khai tongmani jabra rok hogoi tuk tongbaila hai hinkhe ba kisa hogoi sap khai rwbaimani ta jabra kwbangma sara sakhe jabra tuk tuk phaikhe jeswk soltwi hinkhe jabra ang sol tongha godal bai khaikhe kolomtwi baswk phaikha hinkhe bera rok sol twrwng nor bai twrwng akon twrwng kwbangma wasingma bo phima berajak hinkhe ba bono nor twrwngwi akongwi solwi tongmani ta. Abra bari rok bo kwchwng khai khe nangliya de ba sakno simi kwchwng khe tongma bai wngya. Sakno bo poriskar khe tongna nango, nok bwskang rok nobra bari rok bo kwchwng khe tongna nango, hakhe se sinrai rok area wngnai, hakhe se kwchwng khe nok bo nukjaknai. Nobra bari sap, nok bwskang sap wngma bai se nok rok bo kwchwng khe nukjago, naithok khe nukjago hai de ba dol rok. Hwnkhe haini bagwi sakni kongkola twi khe kwlaigwi nirok bo jabra rok nokni bwskangni rok hok bai di, ang le samung rok khaiwi, mani khe nokni samung kisa masa joto ma khaigwi. Haiya de ba dol rok sakni kono twi khe kwlai khe bwsa kheleng khe tongthokma se swlwngkha. Nwng morning walk rok ta khai di, sabrang exercise khai le aswk khe bwsa kheleng khe nwng haijak jaga se kamo song hai buphang saka rok se aphuru khe kamo song sinai bwsa kheleng mani ta. Ako yang khai se tongo, samung rok khai tongo, bwsakno heleng khe maintain khaiwi tongo hwnkhe ba haini bagwi. Saichung video chak sini, saichung khai sini khe stand belai kwrwi berai se khai sini hwnkhe ba kosto wngmani aswk video chak maya je ang khaimani aswk video chak maya ta hai kisa kisa je ang phunukma mani sini rokno phunugo je ang khaisa hwnkhe omo. Saista bo oro jaga mai paila ha. O jabra hokmani bo saista tongo ta, hwnkhe oro moso chador hin kholna mani yakung bo kwsa chai paila ha. Ako kodal sokte sokte wasima pa hwnkhe ba naidi ani mwkhang kono twi bwswk jora khe phai tong hai khe huklai khe se sra sra khe sra homa aswk jora khe kono twi phai paila ha. Sak bwswk se si pai bisi hwnkhe ba twi bo sei sei wai tong khe ba bokhorok rok. Sibuk sibuk wng pai bwla ha kaslwi rok kisi khe hai kolom twi bai se kaslwi si pai bwla ha tei watwi bo sei sei roi tongo hwnkhe ba. Yang le ang hai se kolom twi phaijak kwrakma. Kotor kotor no khak di do. Aswk kwsrang se naidi bo hai se khak ma kwbang khak di. Kotor kotor no khak di. Phalnai bile. Bono phalnai. Moso mino phalma bile hi hwngo hwnkhe ba. Phalnai. Phalnai. Bwthai kotor kotor. Kwbangma tongo bwthai. Seba pai musuk pai phai baidi. Omo torok vitamin si, omo vitamin ma si je pai musuk nai rok, cha musuk nai rok. Sama go comment khai baidi tola go. Yeah. Oh my God. Khibiya. Komola. Le bwthai bangma se nai baidi. Kongre kongre khe khak tongo. Nwng khak hwnkhe sikok sikok khalo na hi ang phai ko. Wngkha na? Aswk kwbang khak man chaliya, chamaya. Aswk jora khe ma khago training rogo hai se bir trwngwi ma khago. Khe aswk mal ha ongkhagwi siung khe ongkhagwi tabok khe chalai sinai ta waisa bai ragwi kake kake hi waisa bai kwtwi khe. Guys. Hello guys. Boni hair color rojak bo chomok tongo hai si. Sera. Ang tabok omono ragwi chalai sinai, pani rok chamsok hwnkhe ba. Yak bai phano khugwi chama gita, phano sini khe da bai ragwi chanai. Komola hai khe khuk chama gw. Helai di. Hwnkhe komola no sol tong ha, oro phano mwswrang sukjak oro. Bwtwi khok bwswk bang nai di, bwtwi se ma soroi. Twi. Pa, kothoma se wng twilwk twilwk khe thokmani. Thogo. Nirok bo chaini baidi, je swbarok ma chaya khna, omono se sibui ma chaya kho tongna. Chaini baidi kwtwi ma si, vitamin hinwi bwle omono se pai chabai. Bwswk kwkhwi wngya phano, hapha omo tok kwkhwi kwrwi mosomi tok. Kwkhwi tongo baksa jat, hapha omo khwiya jat si, hai twile twile simi si ta chwng chamani aswk. Thwiya ta, hinkhe hai aswk kwtwima bo wngya, hinkhe hai kisa twlwk twlwk aswk se. O yani ungkulok chwrai bwsa hai phainai tongo, lenjo roi rodi phutuma phi, eko chwrai ba hai phainai bile, hinkhe lenjo roi rodi hi, hai jeboni icha to wngya hinkhe hai si joli jago chwrai hinba. Bolong bolong guri nailaini phaimani kwai o phang kaisa mano, thaipang kaisa swk de mano. Bwswlwi pha sama gwi phaimani. Dipor khiring khiring rok chwng bolongo thaipang bulaina hi phailaio. Ma khe ba ma kha, maya khe ba maya ta hai thaipang bwswlwi pha sama bole thaipang thokya phano. Thaipang thogo, hinkhe bwswlwi se thokjago ang taja rok, akorok sa hinkhe bwswk thokya de thaipang. Abo ta kwlaini aro thaipang aswk se chajak thaliya. Age soro bwswk twi ma tukuk lai tei sa chwrai phoro ayu ta thokjaliya ka. Toksa bo thoni orang twi ro sinai de. Thande, tu de. Tu de. Ha? Tu de. Oro a bual kotorma kotorma tongo haini bangwi jalom tai khe asagwi ma rogo. Masa masa 5 kg, 5 kg. Ke omo khe tu chale, sangwi chale, sabi goni. Bwswk khe na. Oh my God! Wow! Naithok tong hinai la. Oh my God. Oro uphang ang aigi kasagwi ama bai rihojak hwnkhe oro huijak tong tei. Hinkhe jabra bwsai de sal de watwi wai rok phila hinkhe ba watwi twi tukuk tong phila ha yang samung khaijak tei ni. Hinkhe wak paso khol roma sago mui kwthwng mui kwrwi hinkhe horni bangwi khol pislai ta hinkhe chini vlog aswk wngkha. Bye bye bye.